Этген дуалагъа ортакъчы этсин, я Аллагь. Бугюн, къардашларым, хабарлама сюемен бизин бийибиз Саъд бин Муаз деген асгьаба, радияллагьу ангьу. Саъд Муазны уланы. Хабардан, хабар булан битип къалагъан зат тюгюл, хабардан маъна англама тарыкъ. Намаз къылгъан булан да болмай, намазынг яман затдан гери урмаса деп айта. О кепде Къуран айландырып тургъан булан болмай, Къурангъа гёре юрюмесенг. Бу хабарларда шулай бизге яшав, гьали булай айтып тургъан булан адамлагъа ёкъмай, бир яшавда адамны шо кюйде айлана туруп, гёрмей туруп. Асгьабалагъа неге бек ёкъду? Неге олар Пайхаммарны гёре эди, алайгьиссалату вассалам? Гьали биз эшитебиз айтагъанланы, олай болугъуз, булай болугъуз деп. Амма гьали биз асгьабаланы охугъан заманда биз юрегибиз булан шолар булан болма тарыкъбыз. Гьали шонда биз де болдукъ деген кюйде инанма тарыкъбыз. Оьзлерибиз, гёзлерибиз булан гёргенде йимик. Шолай бизин динибиз герти диндир. Гьатта Маккадагъы мушриклер де биле болгъан Пайхаммарны герти экенин, ислам динни герти экенин. Тек билген булан боламы, огъар гёре амал этмесе? Масала, Иблис, алайгьи лаънат, Аллагьу Тааланы бирлигин билмей эдими? Женнет, жагьаннамны билмей эдими? Биле эди чи. Билсе де, табиъ болмакълыгъы болмагъан саялы гетди, талайсыз болуп жагьаннамгъа, Аллагь сакъласын огъар ошамакъдан. Гьали бугюн ким болгъан шу Саъд бин Муаз? Ону гьакъындан биз 1400 йыл гетип тура, гьали ангъа да эсгеребиз. Саъд бин Муаз Мадина агьлу болгъан. Мадинада яшайгъан асгьаба болгъан. Булагъа айта ансарлар деп. Маккадагъы асгьабалагъа мугьажирлер дей. Переселенцы деп, бир ерден бир ерге гёчген саялы. Ансарлар деген затны маънасы кёмекчилер деген зат. Пайхаммаргъа ва асгьабалагъа кёмек этген адамлар. Гьали шу Саъд бин Муаз 31 йыл болагъан заманда бусурман болгъан. 37 йыл битип оьлген, шагьит болуп. Ара нече йыл яшагъан бусурман болуп? 6 йыл, 7 йылны арасында. Тек шу асгьабагъа кёкден 70 000 малайик тюшдю деп айта жаназасына. 700 тюгюл, 7000 тюгюл, 70 000 малайик. Не этген дагъы бу жагьил улан 31 йылдан башлап 6-7 йылны ичинде? Бу болгъан мадинадагъыланы бийи, Авс деген тайпаны. Гьа, Мадинада эки уллу тайпа болгъан: Хазраж, Авс. Авс деген тайпаны уллусу болгъан. Гёремисен, жап-жагьил яш уллу къавумну уллусу болгъан. Шончакъы да гьакъыллы адам болгъан, арив адам болгъан, бийик, маззаллы адам болгъан. Гьали билебиз Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьуну, дюр чю. Маккада Пайхаммардан сонг динибизде лап сыйлы адам Абубакар гелеген. Гьали мугьажирлени арасындан чыкъды Абубакар, тюгюлмю? Маккадагъыланы агьлу арасындан. Мадинадагъы Абубакар деп айтыла шу Саад бин Муазгъа. Англадыгъыз маънасын, неге айта? Ай, Абубакар Маккадагъылардан нечик сыйлы буса, ансарлардан шончакъы да Абубакарны даражасында йимик, озокъда, о даражагъа етмей. Ансарланы арасында шу Абубакар йимик эди деп айта шу жагьил улан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гелеген заманда шу бары да халкъны чыгъып, артындан табиъ болуп къаршылагъан адамдыр. Гьали бу бусурман болгъан хабарлайыкъ. Неге 70 000 малайик бугъар гелген, оланы, иншааллагь, артда эсгерербиз. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа йиберген Мусъаб бин Умайр деген асгьабаны динге чакъырмагъа мадинадагъыланы. Шонда бу бийчи, шо Мусъаб бин Умайр этеген затны ошатмагъан башында бу. Йиберген оьзюню ёлдашын, Усайд бин Гьудайр деген бир ёлдашы, экиси де сёйлеген: «Я, шу кимдир шу Мусъаб? Маккадан пайхаммар йиберип гелген. Я, бизин динибизден адамланы тайдырып барагъан», — деп, экиси де, бу биз айтагъан адам, ёлдашы да сёйлей. Сонг ёлдашына айта: «Бар, шо, айт шо Мусъабгъа, — дей, — пайхаммар йиберген адамгъа, бин Умайргъа. Шону биз къувалап чыгъарабыз шундан, чыкъ бизин ерибизден деп айт», — деген шогъар. Динибизни де къойсун, оьзюню дини булан къайда сюйсе гетсин деп. Бу Усайд бара, Асад бин Зурара деген уьюнде болгъан. Асад бин Зурара, о ким болгъан? Гьали бу да янгы ат, Асад бин Зурара. Шу биз айтагъан Саад бин Муаз бар чы, шуну узукъарыны уьюнде болгъан о пайхаммар йиберген адам. Узукъарыны уьюнде болгъан. О да бусурман болгъан, муну узукъары. Баягъы бу ёлдашын йибере узукъарыны уьюне: «Бар, шогъар шулай деп айт, гетсин, къойсун бизин», — деп. Баягъы барса, о баргъан адам тынглай, Мусъаб бин Умайр сёйлей тура болгъан. Шу жагьиллени динге чакъыра тура болгъан. Я, къара, бир арив Къуран аятлар охуй, бир арив динге чакъыра. О ерден оьзю де иман шагьадат салып, бусурман болгъан бу йиберген адам. Сонг геле къайтарып муну янына. Гелген заманда бу Саад бин Муаз айта: «Ола, къарайман шу узукъарыма, ёлдашыма, — дей, — Усайдгъа. Башгъа бет булан шу геле», — деген. «Сагъа къарайман, сен бир башгъа бет булан гелесен», — деп оьзюгер де айтгъан. О ерде о иттилиги булан лакъытны алышдырып къойгъан. «Я, гьари, мен баргъан эдим сен йиберип», — деген. Бусурман болгъанын айтмай. «Я, шо сени узукъарынг бар чы, шону уьюнде пайхаммарны асгьабалары олтургъан. Я, шонда бир къавум бар Мадинада. Шо узукъарынгны, гьали бусурман чы о, тёбелеме сюе шону бары да», — деген. О ерде гьали бу иттилигинден бу адам, бу биз айтагъан адамны ачувун чыгъарды, асгьабаны, радияллагьу ангьу. Гьали бу не зат саялы ачуву чыкъды? Башгъа динге гирсе де узукъары оьзюню, мени къавумумну адамгъа, мен глава да бола туруп бу шагьарда, мени адамыма юртдан бир тайпа жыйылып, не затгъа гирип алса да, не дин тутуп къойса да, не иши бар деп, бу къабунуп бу ерде тербене бу Саад бин Муаз. Барса, бир къалмагъар да ёкъ, тишина, арив динге чакъырып тура. О ерде бу Саад оьзюню къылычын да ташлап, копьёсун да ташлап, астаракъ олтуруп тынглап, тынглап, тынглагъан, оьзю де шо ерде иман шагьадат салгъан: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп. Мусъаб бин Умайр, о да бек сыйлы асгьаба болгъан. Ону Мадинада биринчи динни яйма баргъан адам Мусъаб бин Умайр. Амма Мадинада лап да шу бек берекетли адам, халкъгъа оьзю себепли дин гирген адам, оьзю себепли. Шу биз айтагъан Саад бин Муаз, жап-жагьил яш, 31 йыл болагъан. Себеби, биз айтдыкъ чы, о къавумну уллусу болгъан бу. Башчысы болгъан. Бек гьюрмат эте болгъан бугъар оьзюню халкъы. Оьзю бусурман болуп гелгенине айтгъан. Ахшамына деп айта. Савлай оьзюню халкъы бары да бусурман болду, оьзюню тайпасы. Лап уллу къавумланы бириси эди, эки бар эди. Шу оьзюню къавуму савлай бары да бусурман болду. Себеби, бу айтды дей: «Гьарамун алай». Магъа гьарамдыр деп айтды. Оьзюню халкъын жыйып. Сизин уллуларыгъыз, гиччилеригиз, къатынларыгъыз, яшларыгъыз булан сёйлемеге, барыгъыз да бусурман болмасагъыз деп айтгъан. Шо калимасы булан шону, шогъар гьюрмат этмеклигинден, шогъар инанмакълыгъына, шону гьакъылы тюз бола деп инанмакълыгъындан, савлай халкъы эртен оьзю бусурман болду, ахшам бары да бусурман болду деп айта. Дагъы нечик баракатлы адам бола? О саялы айманун наси ала къавмигьи, лап да къавмуна баракатлы адам деп айта бугъар. Гьали гелейик муну дагъы да хабарларына. Аллагьумма салли ала Мугьаммад ва ала али Мугьаммад ва саллим. Дагъы сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да арадан заман гетип, къаршылады. Кимни къаршылады? Пайхаммарны да, Абубакарны да Маккадан Мадинагъа гьижрат этеген заманда савлай къатынлары, яшлары, уллулары, гиччилери бары да чыкъды деп айта. Гьар гюн чыгъып къарай болгъан, гьали Пайхаммар гелме, баягъы Маккадан къачып геле чи дагъы олар. Шу гюнню къызывуна чыдап болмайгъан болгъунчагъа савлай халкъы булан токътай болгъан, гьали Пайхаммар геле деп. Шунчагъа да гьюрмат эте болгъан. Жиплар булан да гелмей, зырнавлар булан да гелмей. Пайхаммар оьзюню ёлдашы, тюе булан. Шолай гьюрмат этген Пайхаммарны сюймеклигинден. Шолай гьар гюн геле, чыгъа, чыгъа туруп, ахырда Пайхаммарны бары да «Талаъал бадру алайна» деп эшитгенсиз назмуну. «Мин саниятил вадаъ». Шолар бары да шо назмуну уьйренип, къатыны, яшы, жагьил бирче шо назмуну айта туруп, Пайхаммарны бары да арекден гёрюнме башлагъандокъ къаршылагъан, шолай гьюрмат этип. Бары да берекети кимдир? О Пайхаммар йиберген адам Маккадагъы адам эди. Ону артындан о гьалда тюшмей эди чи адамлар. Гьа, бу ерли адам. Шогъар шолай таби болуп, бары да гелди. Сонг, гьали геле Гъазвату Бадр. Гьали муну биз савлай историяны хабарламайбыз чы. Бир ерлерин хабарлайбыз. История, иншааллагь, бу мажлисден сонг, экинчи мажлисде бираз бугюн хабарлажакъбыз историяны башын. Нечик болгъанын. Бу уьч гъазаватда болду. Дагъы гечинди, шагьит болду. Бадр гъазават, Угьуд гъазават, Хандакъ гъазават. Гьали англажакъбыз не гъазаватлардыр. Бадр гъазават, гьасили, кёп мушриклер жыйылып, Мадинадагъылагъа чапгъын этме геле. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан гелген бусурманлар бар чы Мадинагъа, оланы да алып, баягъы къыйын яшай болгъан. Уьйлеринден къувалап чыгъаргъан Маккадагъылар Мадинада ансарлагъа харили болгъан. Оланы береген затына, оланы турагъан уьюне. Баягъы бир гюн эшитген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Маккадан бир караван бар, Шамгъа багъып барагъан. Арив тюелерден зат толуп товары булан. Мугьажирлеге айта: «Муна сизин малыгъызны алма сюе бусагъыз, муна тутуп, оланы гьали чыгъарып алып боласыз», — деп. Мугьажирлер чыкъгъан болгъан, Макканы агьлулары. Олагъа къошулуп, ансарлар да чыкъгъан болгъан, Мадина агьлулары да. Дагъы о капирлер къутулуп къалгъан, башгъа ёлдан гетип къутулуп къалгъан. Къутулуп, Маккагъа барып, Абу Суфьян болгъан о караванны башын тутгъан, капирлени башы. Маккадан ачуву, гьали ма бизге чапгъын этме сюйген эди Мугьаммад деп, ачуву чыгъып, кёп халкъ жыйылып, гелме башлагъан. Ай, гьали Пайхаммар буланы, Мадина агьлуларын чыгъаргъан эди. Просто каравангъа нападать этмек де, асгерге къаршы чыкъмакъ да бир тюгюл чю. А Мадинадагъылар, Пайхаммар булан дыгъары бар эди. Биз сени якълажакъбыз, кёмек этежекбиз. Мадинаны ичинде деген эди. Мадинаны ичинде. Гьали булар къыргъа чыкъгъан вакътисинде булай дав болгъан. Пайхаммар бек къыйналып, гьали не этейим деп, «Аширу илайя, магъа бир айтыгъыз, не этейик, къайтайыкъмы? Къайтсакъ, олар онда гирип геле Мадинагъа. Гьали ёкъ ерден бу мадиналагъа, бусурманлагъа кёмек этип турагъандан къала, гьали дав геле тура, биринчи дав». Къыйын тийип Пайхаммаргъа сорагъан, Пайхаммар алайгьиссалам сорай: «Айтыгъыз магъа, гьакъылыгъыз, не айтасыз?» — деп. Онда Абубакар асгьаба туруп айта: «Я Расулаллагь, жаныбыз къурбан». Умар асгьаба айта, бириси айта, Микъдад бин Амру деген асгьаба айта: «Я Расулаллагь». Я, къайтарып-къайтарып айта бу Пайхаммар, «Айтыгъыз», — деп. А булар буса турагъаны бары да Маккадан гелген бусурманлар болгъан. Бириси айтгъан, Микъдад бин Амру: «Я Расулаллагь, биз сагъа айтмасбыз, жугьутлар Муса пайхаммаргъа айтгъандай йимик, бар, сен де Аллагьынг да дав этсин, биз мунда турабыз деп айтмажакъбыз. Биз сагъа айтабыз, я Расулаллагь, сен де бар, Аллагь булан бирче биз де гелебиз деп айтабыз», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да айта: «Я, магъа бир зат айтыгъыз», — деген. Гьа, бу Саад бин Муаз, бу Мадина агьлу чу. Булар булан дыгъарына гёре бу: «Я Расулаллагь, — деген, — сен бизин сёйлегенни сюемен бугъайсан, я Расулаллагь», — деген. Саад. Онда Саад айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — гьей Аллагьны элчиси, лакъад аманна бик, сагъа биз инандыкъ, — деген. — Ва саддакънака, сени герти де этдик. Ва шагьидна, барыбыз да шагьатлыкъ этдик сени янынгдан гелген зат герти экенине», — деп. «Сен герти пайхаммарсан. Ва атайнака ала залика угьудана, сагъа чы биз дыгъар да бергенбиз, сёз де бергенбиз. Фамди, я Расулаллагь, — дей. Не зат этме сюесен, эт шону, я Расулаллагь», — дей. Ай, о дыгъарда онда биз язгъан затлар башында бар чы, биз сени къырда ичинде сакълайбыз деген. Бары тарыкъсыз зат. Ал янынгдан да, арт янынгдан да, артынг не зат болуп къалсын, биз сени буланбыз, я Расулаллагь, деген. Не только Къурайш деген. Валлагьи деп ант этген. Сени герти йиберген Аллагь булан ант этемен. لو استغرقت بنا هذا البحر. Эгер сен айтсанг, шу денгизге гиригиз деп айтсанг, денгизге, فخضناه деген. Сени булан бирче шо денгизге де гёз юмуп гирер эдик деген. Биз оьлюмден къоркъмайбыз деген. ما تخلف منا رجل واحد. Шу мени артымдан тюшген Мадина агьлулар бир адам да артгъа къайтмажакъ, гёресен деп айтды. Шончакъы да оьзюню халкъына инана. وما نكره أن تلقى بنا عدونا غدا. Биз муна тангала душманлагъа ёлукъмагъа гьап-гьазирбиз деп айтды. Биз оьлюмден къоркъмайбыз деп. إنا لصبر في الحرب. Биз давда сабурлукъ этеген адамларбыз, чыдайгъан, къант этеген адамлар тюгюлбюз деген. صدق في اللقاء, ёлукъгъанда да айтгъан сёзюбюзде табулагъан герти адамларбыз. ولعل الله يريك منا ما تقر به عينك. Аллагь сагъа гёрсетме умут бизден гёзлерингни шат этеген затны деген. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о заман иржайып, ягъы болуп къалды деп айта. Сююнюп Аллагьгъа макътав этди дей. Аллагьу акбар деп. Муна, мунда булардан эшитме сюе эди. Булар не айта экен деп. فسر بنا على بركة الله. Юр, Аллагьу Таала буюргъан кюйде, Аллагьны баракаты булан деп айтды дей. Шолай гирип шо давда, муна гёресен, бу жагьил улан деген булан нечик гьакъыллы сёзлер айтды бу. Шолай шонда давда бек гючлю кюйде булар дав этди деп айта. Гьали бу Бадру къазават дюр чю. Бадру къазават. Бу биринчи къазават ислам динде. 1300 адам гелген болгъан Маккадан булар булан дав этмеге. Баягъы Макка дегенде гьали билей уллу Макка тюгюл эди. Общий халкъ бары да гючюн жыйгъан заманда 1300 адам болгъан. Бирев де къалмай давгъа гелгенде 1300 болгъан. Бу Саад бин Мааз, Абу Жагьалны эшитгенсиз чи, Маккада лап шайтан деп айта, бизин умматны фиръавну деп. Умайя бин Халаф деп бирдагъы болгъан, Маккадагъы шу капирлени башчысы. Ислам дин гелгинче алдан берли бу Саад, о Маккадагъылар булан арив аралыгъы болгъан. Ондагъы шайтанлар булан. Ислам дин гелгинче алдан. Баягъы бир гюн баягъы сагъынгъандыр дагъы бу таваф этмеге Каабадан. Оьзюню ёлдашына айта о, Умайя бин Халафгъа: «Магъа бир онгай тап шонда», — дей. О капир, бу бусурман. Но аралыгъы бар, къурдашлыгъы. «Магъа бир ёл тап, мен шу Каабадан бир таваф этме сюемен», — деп айта. «Яхшы, этермен», — дей. Шу адамлар гюнню къызывунда бар ятагъан вакътиси исси ер, исси вакъти, шо вакъти бирче чыгъып таваф этип къоярбыз деген. Булай адамлар бар ерде сени алып мен таваф этдирегенни гёрсе, бириси жагьиллер, баягъы авлия тайпабыз, мысгъыллажакъ мени деген. Шолай яшынып халкъдан чыгъа тюш вакъти. Баягъы Умайя бин Халаф да, бу да чыгъа. Чыкъгъан заманда биринчи ёлугъа шо Абу Жагьал. Бу жагьиллерден къоркъа эди, жагьиллер гёрсе деп. Лап уллу душман, лап гючлюсю гёрюп къалды муну. «А, гьей, Умайя, — дей. — Бу не затдыр?» — дей. «Бу кимдир сени булан айланагъан мунда?» — дей. О таный чы ону, тез гелип гетип тура. А бу баягъы Ясрибден гелген, Мадинаны шагьары Ясриб, тахт шагьары. «Ясрибден гелген къурдашым, ёлдашым», — дей. «Я, арив атын мекенли айт, къайсы ёлдашынг?» — дей. А, о дей туруп айтма сюймей, «Я, шо Саад бар чы», — дей. А Саад буса лап бусурманлагъа кёмек этип турагъан адам. «Ма, онда пайхаммарын да, бары да асгьабаларын да бизге къаршы къуруп, жыйып, кёмек этип, гьали мунда арив таваф этме сюеми бу?» — деген. «Валлагьи, къоймасман, уруп башын тюшюрермен шону», — деп айтды. Абу Жагьал айта. Баягъы бу, айтдыкъ чы, мазаллы адам болгъан, къоччакъ адам болгъан деп. О ерде иннемей токътай, бу Умайя бир зат айтармы экен бу? Ёлдашы бар чы, оьзюню къурдашы. Гьеч къарай, бу бир зат да сёйлемей. Артда бу оьзю алып сёзню: «Валлагьи, мен ютарман сени башынгны», — деген, къылычынгны гётергенокъ деген. «Сен айтагъан кюйде олай башымны салып къоягъан улан тюгюлмен сагъа», — деген. Бу да сёйлеме башлагъан огъар. Экиси де эришме башлады дей. Бу ерде Умайя деген къурдашы оьзюню: «Я, Саад, тавушунгну аста къой, тавушунгну аста къой», — дей бу Саадгъа. Ян тарта гьали о капирге багъып. «Тавушунгну аста къой», — дей. «Бу бизин уллубуз чу, Абу Жагьал», — дей. Бакъ, бу да гиччи адам тюгюл оьзюню халкъында. О заман айта: «Гьа, олаймы?» — дей, къурдашына айта. «Мен алайса, мен де сагъа бир зат айтайым», — деген. «Бизге Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, — деген, — сени, сени, — деген, шу ерде Умайя къурдашына айта. — Бусурманлар биз оьлтюрежекбиз деп айта», — деген. «Я ким оьлтюре? Сени оьлтюреми? Ким оьлтюре?» «Ким оьлтюрегенин билмеймен, но бусурманлар сени оьлтюрежек», — деген. «Къачан оьлтюре?» Ва биле чи, Мугьаммад ялгъан айтмай. Айтды буса, сёзю ону бола, гёрюп тура, болуп турагъан. «Къайда оьлтюре? Къайда оьлтюре?» «Ва билмеймен, къачан, къайда оьлтюрегенин, но амма оьлтюресиз деп айтгъан». О ерде о унута оланы эришивюн, къайгъы тюшюп ала, оьзюню оьлтюре деген хабаргъа. Уьюне барып, къатынына айта: «Валлагь, эшитемисен шу Ясрибдеги къурдашым, къардашым айтагъан затны?» — деген. «Мугьаммад сени оьлтюре деп айтды». Оьлме сюеми капирлер олар? Женнет, жагьаннемни. О къатынына сёз бере: «Мен сагъа сёз беремен, — дей. — Мен шу Маккадан къыргъа аватымны да алмайман», — дей. Ай, безопасный ерде къуллукъчулар да бар, къуллар да бар, аты да бар, аружасы да бар, адамлар да бар эди. «Шунда туражакъман», — дей. Къара, оьлюмден къутгъарылып боламы адам? Шу къазават бар чы, биз айтгъан Бадру къазават, гьали шонда сёйлеген эди шу. Бу къазаватгъа чыкъгъынча алдагъы зат эди чи дагъы. Баягъы о къазаватгъа чыкъмагъа Абу Жагьал къуруп айлана аскерни, савут да бере, къылыч да бере, окъ да бере, гьар кимге, бары да халкъны къаршы къура, Пайхаммарны тонун тайдырып къоябыз деп. Онда бу къарай биле эди, къарай, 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 Умайя ёкъ. Шу баягъы адам бар чы, Умайя ёкъ. Ма, Умайя. Барып уьюне неге чыкъмайсан давгъа? Бары халкъ чыкъгъан. Сен чыкъмасанг, башгъалар чыгъамы, жагьиллер? Юрю гьали, чыкъ дей, валлагь чыкъмайман дей. Неге чыкъмайсан? Унутгъанмысан баягъыда Саъд айтгъан затны магъа дей. Оьлтюре, оьлтюре деп айтгъан затны унутгъанмысан? Чыкъмайман дей. Чыгъасан, бираз экиси де хыр болуп, экиси де хыр болуп, адам арада чыгъып, Абу Жагьал, нечик яман къурдаш, нечик яман бола. Не яман къурдаш, нечик яман бола. Чыгъып, бары да халкъ бар ерде, арив духилер бола чы, арив, яни, алдынгъы ийис этеген тутум булан затлар. Алып гелип Умайягъа бере, ма, шунда сюртюп, арив ийислеп, сюртюп, чархынга да уьйде олтуруп тур деген. А муну магъа неге бересен деген. Сен къатынгишисен деген. Къатынгиши йимик сюртюп, шу арив ийислени де шунда тур деген. Эргиши болгъанмысан, давгъа чыгъар эдинг деген. О заман уруп, ону учуртуп барып о затындан, ачуву чыгъып, ачувгъа чыгъаман деп, барып уьйге, къатынына айта: «Валлагь, чыкъмасам кюй ёкъ». Арив лап бек чабагъан, къачагъан атны алып, Гьусейн биле чи атланы къачагъанларын. «Бек къачагъан атны аламан, — дей. — Гьилла этемен», — деп тура. «Олар булан чыгъаман мен. Баягъы бир ярты ёлда бир гесек гетген заманда, оланы бир юхлама хантав этип, къайтарып, къайтып алажакъман», — деп, шолай гьилла булан чыгъа. Бу баягъы Абу Жагьал биле чи муну осал болгъанны, къартыллап турагъанын. Гече бир ерде ятамыса, къырыйына гелип ята болгъан Абу Жагьал да, гетип алмасын, къачып алмасын деп. Шолай къачма къоймагъан шо давдан шуну. Шо Бадру къазаватда шулар оьлдю. Абу Жагьал да оьлдю, бу да оьлдю. Бу къысгъача бир хабарны бёлюгю. Муна шулай къоччакъ улан болгъан Саад бин Муаз. Радияллагьу ангьу, бугъар Аллагь рази болсун, я Аллагь. Гьали бу бек Пайхаммарны да, Аллагьны да сюювюн бек алма сююп гьаракат этеген улан эди деп айта. Дёртюнчю йыл, гьали бу бусурман болгъанлы, Бадру къазават да битди. Дёртюнчю йыл Угьуд къазаватгъа, экинчи къазаватгъа гелдик. Угьуд къазаватда 70 асгьаба оьлдю. Бусурманлагъа бек къыйын болду. Онда билесиз, о хабары гележек, гьадис отдельно. Бек къыйын гёрдю бусурман. Гьатта Пайхаммарны челеслерини, тишлерин сындырды, тобукъларын алып турду, къагъ болуп, къан болуп. Кёп къыйын гёрдю бусурманлар. Гьатта шонда Гьамзат, лап багъанасы йимик къатып тургъан аслан къапланы, Пайхаммарны янындагъы, о оьлдю о къазаватда. Гьали шо къазаватда да бу бек онда Пайхаммарны янында, шо аякъларына шо чюй къагъып къойгъан зат йимик, Пайхаммарны янындан гьеч ари-бери бусурманлар чачылагъан заманда янында турду деп айта. Пайхаммарны якълай туруп. Гьали лап уллу зат, гьали бу оьлген ахырынчы къазават. Гьали оьлген вакътисине гелдик. Аллагьумма салли ала Мугьаммад ва ала али Мугьаммад ва саллим. Бу Саад бин Муаз дуасына жавап берилеген адам бу. Дуасына жавап берилеген адам. Гъазвату Хандакъ деп айта, Агьзаб деп айта о къазаватгъа дагъы да. О бириси Бадру барын да унутдурагъан кюйдеги уллу, лап да бир заманда да бусурманлагъа шулай къаршы жыйылмагъан эди деген кюйде гелген болгъан Мадинагъа. Маккадагъылар да гелген, дагъы да башгъа якъдагъы уллу тайпа арапланы да, оланы да барын да жыйып, жугьутлар да бары да бири болуп, гьатта Мадинаны ичинде яшайгъан жугьутлар болгъан. Мадинаны ичинде яшайгъан жугьутлар болгъан. Пайхаммар булан мирный договор булан. Олар да, олар булан барып сёйлешип, олар къургъан ичиндегилер. Бек арив яшай болгъан бири булан. Олар оьзлени динин эте, бусурманлар оьзлени динин эте. Ичинден де, ал Къуран аятда айта Аллагьу Таала, сизге къоркъув гелген заманда дей, ич ягъыгъыздан. Мунда къатынлар бар, яшлар бар. Мунда алдында уллу аскер бар. Нечик этейик, не дав этейик? Бусурманлагъа бек къыйын болгъан, гьатта кёп халкъ арасында, я, бизин къатынларыбыз, яшларыбыз янгыз чы уьйде деп, кёп бусурманлар арасында мунафикълер, иманы зайыплар да гетип, кёп аз адам къалып къалгъан, кёп уллу аскерге. Къатыныбыз, яшыбыз дей туруп. Аллагьу Таала айтгъан болгъан пайхаммаргъа, сенден изну тилеген адамгъа берип тур деген. Сенден изну тилегенлер артда мунафикълер деп, буланы артда айтып къойгъан, ким бар экени. Бары да шо гетгенлер мунафикълер болгъан. Мунафикълеге айлангъан. Гьасили, шо къазаватда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оланы гелегенин билген заманда асгьабалар шолар гелеген якъда уллу окоплар къургъан. Нечик окоплар къурмаса, адам рагьат чыгъып, ат да, адам да чыгъып болмайгъан кюйде. Салманул Фариси деген асгьаба шулай гьакъыл берип, шулай этмесек, олар булан биз бетге-бет гьали ябушуп болмайбыз. Себеплени тутма тарыкъ. Аллагь кёмек этеген, оьзюню ишин Аллагь эте, бусурманлар оьзюню ишин этме тарыкъ. Шулай окоп къазгъан. Шонда къара гьали булар болгъан затгъа. Гьатта эшигин этмеге барма къоркъа эди бирев. Шо арада Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню асгьабаларына айта болгъан: «Кисраны, римлени мен гёремен», — дей болгъан. Шо окоплар къазагъан заманда бир уллу таш болгъан. Ташны сындырып болмай болгъан. Пайхаммар сындыргъан о ташны. Гьар ургъан заманда «Аллагьу акбар, Шам шагьар» дей, Рим пачалыкъны гёремен. Гьасили, Пайхаммаргъа Аллагьу Таала гёрсетген. Онда иманы зайып бар экен. «Ма, Мугьаммад бизге обещать этеген затгъа къара. Биз муна эшикге барма къоркъабыз», — деген. «Бу мисал бизге лап уллу пачалыкълар бизин къолубузда болажакъ деп айта», — деп, шолай да сёйлеген иманы зайып бар. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалар да къуруп онгарылгъан, о капирлер де гелген, нече гюн, 20 гюнлер окружение къалгъан, бусурманланы гирме къоймай. Яни бир тешикден таба сакълап турагъандай йимик, гирме къоймай сакълагъан. Дагъы ёлда о Гъатафан деген уллу тайпа да жыйылып, мунда жугьутланы да айтдыкъ, булар да жыйылгъан, хыянатлыкъ этген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа хабар геле, сени муна Мадинадагъы жугьутлар хыянатлыкъ этди деп. Пайхаммар йибере шу асгьабаны, къара. Саад бин Муазны йибере. Саад бин Муаз о бек арив къыйыша эди чи, Мадинадагъы адамлар бир-бири булан. Бек арив къыйыша эди. Бар гьали, хабарын билип гел, гертиден де шолар бизин ташладымы гьали, бизден къыйынлы болгъан заманда бизге къаршы турдуму деп. Бара, ахтара къарай, нече сюемсен, бизин дыгъарыбыз ёкъ сизин булан, бир затыбыз да ёкъ дей. «Эй, маймунланы, донгузланы къардашлары», — деп эришме башлай олар булан. Муну булан бирче Саад бин Убада, бир дагъы асгьаба болгъан. Экиси о айтгъан: «Къой, гьали мунда эришеген заман тюгюл, къой, гетейик», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа айтгъан: «Эгер олар бизин дыгъарын бузгъан буса, вёрегиз, адамлар былай да чыгъып, олар да бизин ташлады, хыянат болду деп айтып къоймас», — деген. Къалгъанлар дагъы да булай да аз. Къоркъув гирмесин юрегине деп, магъа бир ишара этип къоярсыз деген. Булар да гертиден де гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ишара этип къойгъан, билдирген, бир тайпа къавумну айтгъан. Шолар йимик де къойгъан. Пайхаммар англагъан хыянатлыкъ этгенин. «Аллагьу акбар, сююнюгюз», — деген. Вагь, олар ташлай дегенде, «Аллагьу акбар, сююнюгюз», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шолай дагъы дав, олагъа Аллагьу Таала, узакъ хабар онда. Жугьутланы, оланы арасында бир бусурман адам шо арада бусурман болуп, онда гелген къурайшланы да, бириси арапланы да, бу жугьутланы да бир-бирине кискирип этген хабары бар. Ону айрыча эсгережек. Между собой оланы эришдире. Булар бусурманланы айырма айлангъан эди. Уьч де халкъны бир-бири булан эришдирип къоя. Адам авлача инанып болмайгъан кюйде бир гьилла этип къоя. Бир-бири булан отдай бола олар бары да. О арада Аллагьу Таала да 20 гюнлер гетген сонг къатты ел йиберип, къатты ел чыгъарып, къазанларын, палаткаларын, тюелерин, гьасили, гёзлерине чанг гире, гёз ачып болмайгъан бола олар. Уьйлерине тюгюл чю дагъы олар. Шолай Абу Суфьян бин Гьарб деп лап башчысы айтгъан: «Мен гетемен, къалма сюеген адам къалыгъыз», — деп, башын тутуп гелген адам, гетген олар. Гьали не болду дагъы? Гьали не болду? Мадинада баягъы Донгузланы, маймулланы къардашлары къалды, жугьутлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек къавшалып, асгьабалар да къавшалгъан. 20 нече гюн шо къалмагъарны уьстюнде тургъан адамлар, Пайхаммар гелип къылычларын салгъан. Малайиклер гелип кёкден айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — сен къылычынгны саламсан, — деген. — Къылычынгны саламсан, малайиклер гьали де къылычларын сувургъан кюйде, — деген. — Аллагь да буюра сагъа, — деген, — шо Бани Къурайза бар, шо сени ташлагъан адамлар, шолагъа бармагъа», — деп айта. Бу Саад бин Муаз шу давда оьлдю шу. Шу давдан себеп болуп оьлдю. Муну оьлген кюю де булай болгъан. Мунда буну аягъындан шу жан, нечик айта, главный тамуру бар чы, яшавлугъу деген. Шо тамуруна окъ тийип, къаны гете болгъан бек. Исси этип, къанын токътатагъан оьзлени болгъан бир методлары болгъан. Баягъы салгъан, токътамай къан. Сонг бирдагъы салгъан, къан токътамай. Адам осал болуп бара болгъан. О заман айтгъан, Аллагьдан тилеген, къолларын гётерип бу Саад: «Есим Аллагь, — деген, — эгер, — деген, — шу Къурайш булан давну продолжениясы бар буса, — деген, — шу жугьутлар булан бирдагъы дав юрюле буса, — деген, — гьали дав юрюле буса, Аллагьым, шу мени ярамны сав эт», — деген. Шо айтгъаны булан бегил алды, шо гьунча атагъан къанны токътатып алды. Бир токътатып болмайгъан къан. Дагъы онда «Лайс, лаббис къалилан яшгьадил гьайжал жамал» деп оьзгъар айтагъан назмусу болгъан бу. Бек оьлмеш, Аллагь учун жан берме де сюе болгъан. Оьзю оьзгъар айта: «Бир аз заман чыда, аз заман чыдасанг, етишежексен еринге», — дей болгъан, уьюнге, ахыратгъа. Нече де оьлюм арив бола, ажал гелген заманда, дей болгъан. Ай, оьлюмден къачып болмай. О анасы да айтгъан бугъар, баягъы гийип, шитлер гийип барагъан заманда, Айшат хабарлай, анабыз радияллагьу ангьа. Буну эшитген, бу сёзлерин Айшат эшитдим дей, шулай айтагъан шону дей, оьз-оьзюгер. Баягъы анасы айтгъан уланына бугъар: «Я Саад, алгъаса, алгъаса», — деп айтгъан дей. «Сен артда къала къалдынг», — дей бу. Анасы да давгъа, оьре, артда къалма деп уланына шулай айтгъан. Сонг шонда Ибнул Арикъа деген капир шо ургъан болгъан. Уруп: «Ал менден, гьей Саад», — деп ургъан болгъан шогъар. О заман айтгъан: «Я Аллагь, сени бетинг жагьаннамда къалсын сени, гьей Арикъа», — деген. Бу огъар ачувланып. Баягъы бу къан токътамайгъан заманында Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шу Саадны алыгъыз», — деген. Масжид бар чы Пайхаммарны, шу биз гёреген. «Масжидни къырыйына салыгъыз палатканы», — деген. Ювукъ ерге, абур этип, сый этип. Шогъар мен гирип чыгъып болагъан кюйде. Даим гьар намазда шону янына гирип чыгъа болгъан. Шо палаткадан туруп, Пайхаммар булан намаз къылып тургъан. Бир ай авругъан шо къанын зат эте туруп, яралангъан, сав этип болмай туруп, бир ай къалгъан. Дагъы шуну оьлген кююн хабарлай бу ерде. Дагъы бу тиледи чи дагъы. Къурайзатны оьлгюнче хабарын гелейик, гьали Къурайзатгъа не болду? Бу Аллагьдан тиледи чи. Шолар ахырын гелтирмей туруп, мени жанымны алма, Аллагьым. Мен гёзлерим шо жугьутланы гёрме сюемен, не болагъанын дей. Неге, бу жугьутлардан бу эди чи дагъы. Арив аралыкъ тутуп турагъан, хыянатлыкъ этди жугьутлар бугъар. Гьасили, Пайхаммар асгьабалар булан жугьутлагъа барып уруна, 25 гюн къалгъан, шо къырыйында шо жугьутлар булан дав эте туруп. Къара, къайда барагъан зат. Шо гьалда къатты крепостлары булан бегилген болгъан жугьутлар. Бир шагьарда яшаса да. Ахырда, гьасили, бусурманлар оьзлени арагъа алгъан, яни ашы бите, суву бите, къоймайгъанны билген заманда, олар сдаваться этме сюйген. Сдаваться этебиз деген, только бизин бир условиябыз бар деген. Бизге Саад бар чы, шо Саад, бизин булан Мадинада турагъан. Шо гьукму гетсин бизге деген. Не эте бизин? Дагъы Пайхаммаргъа да рази болмай болгъан. Неге айта Саад гетсин деп? Неге, алдынгъы Саадны къурдашы эди чи. Гьали янъы да о къурдаш деп тура. Пайхаммарны ачувун чыгъаргъан сонг, бу Аллагьдан тилеген: «Есим Аллагь, — деген, — мени, — деген, — яшавда дагъы халкъ булан бек ябушмагъа ниетим болмагъан, — деген. — Шу къурайшлар булан ябушма сюйген йимик, — деген, — шу жугьутлар да булан, я къурайшлар да булан», — деген. Пайхаммарны мысгъыллады, Пайхаммарны къувалап чыгъарды. Дюньядагъы бары да капирлерден шолагъа бек ачувум бар, дей бу. Шолай дагъы бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Алып гелигиз Саадны», — дей. «Алып гелигиз Саадны», — дей. Саадны асгьабалар миндирип, тюесине де салып алып геле. Къанлары да гьали шо къан чюпюреклерден толгъан. Алып геле, Саадгъа айта: «Валлагь, биз гьукму гесме сюйдюк, бу жугьутлар, сен гесген гьукмугъа разибиз», — деп айта деген. Саад айта: «Я, мен къоркъаман, — дей. — Мен гьукму гесип, тюз гесмей къойма къоркъаман, — деген. — Аллагьу Таала рази болмайгъан гьукму гесип къойма къоркъаман», — деген. Пайхаммар айта: «Гес, — дей, — гьукмуну сен гес», — дей. Сонг Саад бурулуп айта о жугьутлагъа: «Сиз мен гесгенни сюемисиз гьукмуну?» — дей. «Я, сюебиз, сюебиз», — деп, булар бары да. Гьатта бу Саадны алып гелегенлер, Саадны барып тюеге миндирип алып гелегенлер айта бугъар: «Гьей Саад, Пайхаммар сени артынгдан йиберди, — дей бугъар. — Сени халкъынга сен рагьмулу боларсан деп йиберди. Гьукмугъа чакъырды», — дей бугъар. Айтгъан: «Мен гелейим гьали, еринде къарарман», — деп айтгъан. «Еринде айтарман айтагъан», — деп. Сонг бу асгьабалагъа айтгъан: «Сиз де разимисиз мен этеген гьукмугъа?» — деген. «Дурбуз», — деген. Сонг гёзлерине салландырып: «Бу якъдагъылар да разиму?» — деген. Пайхаммаргъа багъып бурулма да зат этип, гёзлерине салландырып: «Бу якъдагъылар да разиму мен гесген гьукмугъа?» — деген. Пайхаммар: «Дурман», — деген. Шунча къадар эдеп этип, гьюрмет этип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. О заман айтгъан: «Мен гьукму этемен шу жугьутлагъа, — деген, — шу маймун къардашларыбыз, донгуз къардашлар. Эсинде гьали барды олар этген не гьалгъа, нечик къыйынлыкъгъа салып къойгъан Пайхаммарны асгьабаларын. Шуланы бары да эргишилери, — деген, — савут гётерип болгъан, барын да башын гесмек», — деген. Шу жугьутланы, Бану Къурайзаны. Просто барын да бадырады башын гесип къойгъан. Къолларыбыз талды, дей, шондан башларын гесе туруп шо жугьутланы. Гьали асгьаба да айта: «Нечакъы адамны башын гесген шо жугьутланы». Неге уллу къыйынлыкъгъа салып къойгъан эди чи? Асгьабалар, къатыны, яшлары, Пайхаммар, тюгюл орнубуздан битип алабыз деп тура эди. Арты-алды гелмейми бу хыянатлы? Къолларыбыз талды, дей, къоллар, шоланы башларын гесе туруп. Къатынларын, къызларын барын да пленницалар этебиз. Бары да малын да бусурманлагъа пайлайбыз деп айтды. Саад, къара жап-жагьил яш, 37 йыл болагъан вакътиси. О заман Пайхаммар «Аллагьу акбар» деп къычырды, сююнюп. «Гьей Саад, — деп айтды, — сен шулагъа этген гьукмунг, — деп айтды, — етти къат кёкден Аллагьу Таала да къошулуп мен этеген гьукму шу гьукму», — деп айтды. «Бир де олай да тюгюл, бир де булай да тюгюл», — деп айтды. Къайда барагъан затдыр бу, булан Аллагьу Тааланы гьукмусуна гёре шолай тюз ойлашып, тюз гьукму чыгъарып къоймакъ. Шолай асгьабалар шолагъа шо гьукмуну гертиден де чыгъарды деп айта. Барын да шонда бирин де къоймай, жугьутланы оьлтюрдю деп айта. Сонг да гьали бу Аллагьдан тиледи. «Есим Аллагь, — деди, — мен сенден тилеген эдим мени къанымны токътатмагъа, шо жугьутлагъа болагъан ахырын, болагъанны гёрмей туруп, токътат деп тилеген эдим, Аллагь», — дей. «Есим Аллагь, гьали мен сенден тилеймен, шо къолумну къайтарып шо алдынгъы кююне сал», — деп айтды, дей. Шол заман къолундан шо къан къайтарып, аягъындан, къолундан не бирлери, бирлери аягъындан не, шо къан акъма башлай, дей, артып, дей. Шонда къан агъа туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну гёрме гелди деп айта. Къучакълады. Гьатта Пайхаммарны уьстю къангъа бёленди деп айта. Шону къанындан не, башын аягъына салып, оьзюню тизлерине салып, огъар айтма да айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны мунда сёзлери бар. Къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан затгъа. Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Аллагьумма, есим Аллагь, инна Саадан, шу Саад, къад жагьада фи сабилик, сени ёлунгда жаны-къаны булан дав этди. Ва саддакъа расулак, сени элчингни де герти этди. Ва къада аллази алайгьи, оьзюню бойнундагъы затны, оьзюнден болагъан гьаракатны дини исламгъа да этди. Фатакъаббал рухагьу би хайри ма такъаббалта бигьи рухан. Инг де яхшы къайдада кимни ругьун алгъанмысан, есим Аллагь, шуну ругьун ал деп айтып, Аллагьдан тилей деп айта. Шо кюйде шо дуаланы да этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баягъы бек тынывлары аз бола, юреги чалт ишлеме башлай. Гече ятып, эртен намазгъа ювукъ болуп турагъан заманда, эртен намазгъа ювукъ болуп турагъан заманда малайиклер гелди деп айта Пайхаммаргъа: «Я Расулаллагь, сени умматынгдан бир адам оьлдю бу гече», — деген. Кёкдеги малайиклер бири-бирине ругьу геле деп сююнч бере деген. Кёкдеги Аллагьу Тааланы аршы деген етти къат кёклерден, етти къат ерлерден, саллай барындан да урушту курсилерден, барындан да уллусу арш. Шо Аллагьны аршы деп айта. Шону ругьу гелегенге сююнюп, къартыллай деп айта, тербенди деп айта еринде. Къайда барагъыз? О даражагъа чыгъып алмакъ адам. Ва кёкден 70 000 малайик геле тура шогъар жаназасына ортакъчылыкъ этме деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шону эшитген заманда алгъасап, туруп йиберип чапгъан деп айта. Шо Саъд, къайда Саъд? Саъд болма тарыкъ шо деп англагъан шо ким экенин. Саъд бин Муаз не этип тура? Шо не болуп тура деген. Асгьабалар айтгъан, гечинди деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аякъ гийимлерини бавлары уьзюлдю деп айта. Уьстюндеги опурагъы тюшдю деп айта. Алгъасап шогъар чабып бармакълыгъына. Асгьабалар айтды: «Я Расулаллагь, артдагъылагъа къыйын этип турасан, алгъасама», — деп айтды. Пайхаммар айтды дей: «Кёкден малайиклер алгъасап гелеген заманда биз етишмей къалайыкъмы шону жаназасына?» — деп айтды. Шо гьалда, шо даражадагъы адам болгъан Саъд бин Муаз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ахырынчы гёзлерин Пайхаммаргъа ачып, дюньяда ахыр гёрген заты Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бети болду деп айта шонда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек абур этдирген, бугъар къавумуна айтгъан: «Саййидукум, сизин бу бийигиз, бугъар абур этигиз», — деп болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар. Бу Пайхаммар янына гелген заман: «Ассаламу алайка, я Расулаллагь», — деген. «Сагъа Аллагьны саламы болсун, гьей Аллагьны элчиси», — деген. «Ама инни, мен герти шагьатлыкъ этемен, сен Аллагьны элчисисен», — деп айтгъан. Пайхаммар йылай туруп бугъар айтгъан: «Рагьимакаллагь, сагъа Аллагь рагьмат этсин. Аллагь рагьмат этсин», — деп артда айтып болгъан къалгъанларына, шу Саъдгъа: «Кана абдан салигьан». Аллагьу Тааланы яхшы къулу эди. Кёклер ачылды къапулары. Аллагьны аршы тербенди. Женнетлер муну къабул этди. 70 000 малайик тюшдю. Бир заманда да дюньягъа тюшмеген малайиклер шу себепли тюшдю деп айтды дей. Шолай Абу Саид аль-Худри айта, радияллагьу ангьу, шуну гёмеген заманда деп айта, гьар топуракъны къазгъан чагъы бир арив миск бар чы, ийис гелеген, арив ийис гелеген затны гесип алагъандай йимик, шо гьалда ийис геле деп айта. Гьатта бириси топурагъын алып гетип, уьюне алып баргъан эди, шо топуракъдан мискге айланып къалгъан эди деп айта. Топурагъы шолай эди деп айта. Шогъар къазылагъан топуракъ. Мазаллы адам эди деп айтды. Асгьабалар айта: «Я Расулаллагь, шуну биз гётерип барагъанда, шону бир де, гьали Ильяс адам билесиз, гётерип къолуна тутуп тургъан, къабурну ачып, янгыдан зат этгинчеге, биз де шону авурлугъун билмедик», — дей. Асгьабалар да айта болгъан шу Саъдгъа, шунча мазаллы асгьаба, «Шону бир де авурлугъун билмедик», — дей болгъан. «Билип боламысыз да, ону малайиклер гётере буса», — деген. «Ону малайиклер гётере буса, ону авурлугъун билип боламысыз», — деген. Шо кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къабургъа салгъан заманда асгьабалар, ай, саббагьа деп, Пайхаммар «Субгьаналлагь, субгьаналлагь, субгьаналлагь» деп уьч керен къычыргъан дей, къабургъа салгъан заманда. Бакъи къабурлагъа гёмюлген, шу Мадинаны къырыйындагъы, межитни къырыйындагъы. Пайхаммар тасбигь салгъан заманда арты булан асгьабалар да салды: «Субгьаналлагь, субгьаналлагь, субгьаналлагь», — деп. Сонг Пайхаммар арадан бирдагъы айтды дей: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп. Саллай асгьабалар бары да къычырды арты булан, олар да «Аллагьу акбар» деп уьч керен. Шу Бакъи къабурлар, шундан къартыллап, шу чатлап гетеген кюйде шу тавуш гётерилди саллай Мадина агьлуларда. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Инна лил къабри дамма». Къабур бары да халкъны къыса деп айтды дей. Эгер бирев къабурдан къутула болгъан буса, къабурну къысмакълыгъындан, шондан къутулар эди шу Саъд деген. 70 000 малайик гелген, зияратгъа гелсе де, шу къабур къысмакълыкъ бары да халкъгъа бола. Исключение ёкъ. Амма къабур къысмакъ, онда огъар азап бола деген затны англама ярамай. Къабур къысмакъ азап тюгюл. Гьали яшавда адам бир къайгъысы, къыйыны болагъандай йимик, шолай зат. Амма яхшы адамны къабур къысар деп айта. Къысагъанда анасы баласын къысагъанда нечик къыса, къучакълап, шолай къыса деп айта. Шолай шону къысмакълыгъы шолай бола. Амма капир адамны къыса къабургъа сюеклери бир-бирине гирип гетеген кюйде, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шолай болгъан бизин асгьабаларыбыз, барына да Аллагь рази болсун, даражаларын оьр этсин. Олагъа хабарларын англагъан заманда яшавубузда бизге де жагьилбиз, гьали де гиччибиз, бизден башгъалар бар деп турмай, ошамагъа барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Тухум-тайпабызгъа, юртубузгъа баракатлы болуп, шолай динге гийирмеге себеп болагъанлардан болмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.